Khulumbai khe tauk tei buksongno, tini ang hai hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei buksong, tini hai hai norok thani nangkukwi tongmani video rok tubui phaiphikha Tripura ni tabuk je gotogwi tongmani tei West Bengal, Gujarat, Haryana, Rajasthan rogo Bangladesh rwkhlaijagwi tongmani. Obo hai taman khobor no twi nong thani phaisa paikha norok o video ni puila ni simi paithak jora kisa khalogwi nainani khaidi, tamo khe saimanna nangnai chwng Tripura hao chini Tiprasa rokni hani bidesi phainai rok, raida chaya twi khe phainai rok, illegal bhabe phainai rok, tar saka twi phainai rok, ha tola twi huijagwi phainai rok, kalbar bising twi phainai rok. Obo hai kwbangma illegal Bangladeshi Hindu rok, nini Chakma phano wngthu, nini Musulman phano wngthu phai tongnai rok. Tamni bagwi tabuk suk jora rwkhlaijakya. Masa mangnwi thangwi salaimani bai wngya. Abo pal khai rwkhlaina nango. Obono twi chini Sir Ranjit je kok samani abo hai rok belai no sabbasi rikha bui hamjak baikha. Obo hai khe joto leaders neta rok khorang tisana nango. Aboni bisingo baksa chajakya wngwi Tipra Mothani MLA, MDC, EM, minister, jotono no kisa tamni bagwi khorang tisaya rok hinwi salaimani abo hai khe direct direct salaimani baksani bwkhao hamya phano uansugwi mano. Obo hai wnglaiyawi chwng jotono thansa kaiwi khorang kaisa bai khai, awaj kaisa bai khai chwng jotono tisana nango. Obo hai khai salaimani abo khai baksa bektigoto bhabe bwkhao nangjagwi mano. Obo salaiya tongkha khai chanai. Norok contact khaidi phone ni bisingtwi khai chwng obo bahai khai chari mannai. Obo hai norok kok chaplaidi, achuklaidi. Obo wngkha main kok tabukni. Hai khe kebini bwkha swbaiwi party kaisa dopha kaisa ni bisingo chwng agat rwlaiwi kok salai khai aboni bwkha baio. Obono ang koinai next time rogo obo hai wnglaiyawi norok jotono khorang tisanani khaidi. Tipra Mothani jotono khorang tisamani nukha, kebono bad kwrwikha. YTF rokni hoite nini je tongmani jotono chaitogwi tongo. Nini minister khoroknwi borok bo khorang tisai tongo. EM, MLA jotono jan jan area o khorang tisamani chwng sara Tripura gwnangwi nukjakkha tauk tei buksong. Kok khai tabuk jonojati khai tongnai rokni le nukya kho, IPFT rokni nukya kho, CPM tei Congress rokni nukya kho. Chwng borokno se yasi suri kok sai mano. Kintu Tipra Mothani le jotono khorang tisai tongo, jotono kok sai tongo, jotono je mansak illegal immigrants bidesi Bangladeshi rokno rwkhlainani bagwi khorang tisai tongo. Even chini Sir Ranjit nini Governor House o thangwi bo samani nukha, tei aro chiti rok yapharmani nukha, memorandum rok rimani nukha. Haikhe kok khai tauk tei buksong. Chini Tripura o kwbangma Hindu wanjwi rok 2014-15 o CPM ni amalo Nandanagar Garu Busti hinwi kaisa tongo, aboni gana o horsani horo 100 poribar hai Hindu wanjwi rok phaiwi nok tangphaina phaikha chapra tin. Tabuk kha jaga dalan nok rok kai thangkha. Abo baksa kagoj phano wngkhana, baksa wngya phano wngkhana, khaslaino. Ang je tabuk obono twi khorang tisai tongnai rok, norok jotono pal khai abono thangwi protibad khaidi. Abo CPM ni amolo horsani horo diary phaimani Nandanagar Garu Busti gana o tin ni chapra khai tang rimani 2014-15 o. Abo tabuk a jaga baksa ba dalan nok tangbaikha, nok kaham kaham wng thangbaikha, gwnang khai tongbaikha. Abo jotono illegal, norok abono twi khorang tisanani khaidi tei sanani khaidi tauk tei buksong. Tei kwbangma chini Tripura o baksa sao Hindu rok rwkhlaijakya. Hindu ni bisi bangwi tongo chini Tripura o. West Bengal ni kok rokno kisisa norokno ang sai khna riwano. West Bengal o Gobindo Das rok hinwi kwbangma manjagwi tongmani norok kwbangma aroni West Bengal ni media channel rogo naidi. Haikhe aroni college professor, school master, nini obo hai kwbangma borok rok tikhlaijagwi tongmani chwng nugo. Norok nai naidi kisisa. সকলকেই ধরে নিয়েছে, সকলকেই ধরে নেবে, এমনকি প্রফেসরকে ছাড়ছে না, ডাক্তারকে ছাড়ছে না, স্কুল মাস্টারকে ছাড়ছে না। 39 জন, 39 জনকে প্রচন্ড পিটিয়ে রাতের অন্ধকারে বাংলাদেশে ফেলে দেওয়া হয়েছে, যার মধ্যে 29 জন সনাতনী হিন্দু, হিন্দু। সুতরাং এই বিষয়টা শুধু হিন্দু মুসলমান বলে নয়, আমরা আবার বলছি, আইন আইনের পথে চলুক। যারা অবৈধ অনুপ্রবেশকারী, তাদের বিরুদ্ধে যা যা আইনি ব্যবস্থা করে তাদেরকে প্রত্যর্পণ করা হোক। Nukha abo bo Hindu, Hindu rok mangsi busuk poribar, horsani horo ayang naro rwkhlaijakmani rok, srai srai kai chwng sai mano. Haikhe tauk tei buksong, chwng amswk Hindu rok rwkhlaijak tongmani nugo Kolkata rogo. Haiphano chini Tripura ni kai Hindu rok tamni bagwi rwkhlaijakya. Na Kolkata o khai aro sorkar, Trinamool ni sorkar, BJP rok tikhlai tongo. Haikhe BJP rok khai tabuk chini Tripura ni BJP sorkar tongo twi. Gujarat bo BJP sorkar ble. Haikhe BJP sorkar tongwi Delhi o bo tabuk BJP sorkar tong tongwi tamni Tripura ni sorkar, nini Assam bo BJP sorkar rwkhlaijagwi tongo. Tripura o khe BJP sorkar tongwi tamni bagwi rwkhlaijakya, abo swngmung kotorma wngwi achai tongo tabuk tei bukusong. Abo norok bo sadlaidi je sorkar o tong tongnai chini sir Bikash Babu song, kwbangma BJP ro Rampada Jamatia song, kwbangma sinai nungnai nini Tipra Mothani, IPFT ni Sukla Charan Noatia norok jotono abono twi achuklaidi cabinet o, achuklaiwi alochona khaidi Tripura ki Bharat ha bai alka de. Haikhe Tripura ni kanun ki Bharat ha bai miliya de? Ek desh ek kanun. Haikhe tamni bagwi Tripura ni ain khai tini porjonto chalu khaijakya Bangladeshi rokno rwkhlainani. Oro tamo Thuruksa, tamo Hindu, tamo Chakma, tamo Musulman, keboni jatigoto naiya, jotono rwkhlaijagwi tongo hwnkhe. Tini tamni bagwi Tripura o khai rwkhlaijakya abo swngmung belai kotorma wngwi achai tongkha tabuk tei bukusong. Norok belai khai saimana nangnai abono twiwi norok jotto jagano kisa kwrak wngwi strong wngwi bwsadi. Chwng obo hai khe khaklaiwi kaisa tei kaisano kisilaiwi kok hamya salaiyawi chwng khorang kaisa bai khai norok tisanani bagwi meeting chaplaidi tei phone bai khe salaidi publish o kaisa tei kaisano kutukmani sai chwng thansa khaiwi chwng obono achugwi chwng khorang kaisa bai khai dui tor tei hai khe borok ongkhorwi chwng aboni protibad khainani chini proyojon hinwi ang mone khaio. Chwng keboni birodhi ya, na Chakma, na Thuruksa, na Hindu wanjwi, keboni birodhi ya, sudu illegal babe kagoj potro sara tong tongmani, tei oro kagoj potro je illegal babe tong tongnai je prosason bai baksa miliwi, prosason ni borok miliwi, obo hai illegal borok bai miliwi, kisa rang puisa ni karone, 15, 20 hajar, 30 hajar ni karone, kagoj potro je ri tongmani illegal babe, obo hai rokno rutuk rutugwi romwi chwng jail o danan nango. Obo wngkha main guruttopurno mul kok. Obono no sanani bagwi se tini norok thani phai tabuk tei busong. Belai khe uanamasingsa abono chwng kha kwrak na nangnai je ulta pulta kok sanai chwng boni birudde sikang khorang ma tisanai. Amra Bangali ulta pulta khorang tisai tongo. Biswa Hindu Porishod chini bubagrani bagwi belai khe kok chaya chaya sai tongo. Bubagra khe Hindu ya de? Tamni bagwi bubagrani uporo borok tini aswk kai kok hamya hamya sai tong. Aboni protibad ma khainai. Tripura o ki Tiprasa rok Hindu ya de? Hindu kwrwi de? Haikhe Hindu twtwi Hindu ni jaga sek paimani abo hai oporad tei tor tong. Tamni bagwi tini Greater Tipraland ma sanka abo joto include khaiwi kok sadi. Bangladeshi bangmani bagwi chwng tini Greater Tipraland ma sanka. Chwng ADC area no naiwi phano chini Tiprasa area je tongmani general area phano wngthu abo naiwi jotono Greater Tipraland. Chwng belai khe satokjak kha, buini bosong belai khe bangkha, buini bosong rok salnwi satam baino gwnang khai thango, borokno khe help khaio sorkari babe. Loan rio, rang puisa rio, chakri rio, borok gwnang khai thango, 2-3 bosor nangya. Haikhe chini bosor rok hwnkhe kunu somoi phano chanani, kaisa chanani si rang kwrwi wngwi tongo. Khub muskil, obo no chwng belai khe uansuktai, tei sitai, aboni bagwi thwikai thwilaikha choba khai thwinani, obo jotono somai thangwi, chango ri khawi norok ongkhornani khaidi, kubui babe kok sanani khaidi, kebo kisa rang puisani bagwi, achuktaini bagwi, seat ni bagwi, dophano ta palsidi. Dophano kebo ta phalsidi, abono ang norokno yak koiwi, yak jor khaiwi sao. Tabuk tei buksong norok o video no je mansak share khaidi, share khai joto lukurokno phunuk rinani khaidi. Tamkhai chwng hai bororokno belai khai dopha kotor rok, khangrai rok, tokha kosomni bwsarok chwngno jaga sek baikha, chwngno borok belai kheno sasti rikha, chini chathai, tongthai, bebak sek baikha, nokthai sek baikha, aboni birudde norok khorang kotor khe tisanani khaidi. Hoito Bangladesh Tripura ni illegal babe tong tongnai jotono nordi, hoito Greater Tipraland phatsa khai rinani bagwi norok khorang tisadi. Amswk saino norok jotono kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi jotono haino hai khulum phika.